a shuttle flight which took place about 10 years ago in May of, about 8 years ago, in May of 2010. 8年前、2010年5月に打ち上げられたスペースシャトルからの映像を皆さんにお見せします。And you will see what it's like to fly in the space shuttle and to go to the International Space Station, where, in fact, during that flight, Suichi Noguchi was one of the astronauts on the station. で、スペースシャトルで、国際宇宙ステーションというところに行き、そういった画像を皆さんにお見せするわけですが、野口秀一さんが日本人宇宙飛行士としてこの映像の中に登場します。So, we will start now. You will see them putting the shuttle together. You will see the shuttle launch. You will see them at the space station, and you will see them landing. で、皆さん宇宙飛行士っていうと最後のところしかわからない、ご存じないかもしれませんけど、今日は組み立てるところから打ち上げるところまで全部お見せします。That is the shuttle Atlantis. They're putting it together. Now they're taking it out to the launch pad. Here come the astronauts in their jets. I should stop. Okay. They're getting their spacesuits on. Now this is a picture from one of the solid rocket boosters. The two of them have fallen off. There's the other one. ロケットの横についてた補助エンジンがあるんですけど、それを切り離したところで。And this is the shuttle and its external tank pushing through orbit. You can see the solid rocket boosters that fell off. Shuttle. And now they've separated.
space station. Better than I remember. I love this place. They're using the arm to move equipment from the shuttle to the station. Life on the space station. They're weightless. Synchronously swimming by their fishbowl. No! Oh no! Hold on, let me go say this. Oh, or maybe not. Gyroscopic stabilization. This is called the over and back. Oh yeah, baby. Do the scissors. Oh. Yeah.
weightlessness. One finger. And curling, where our stone, Big G, is being propelled by JpGU2018. About 100 meters from end to end. Now they're getting ready to re-enter the atmosphere and land. They'll close the shuttle doors and put on their suits. You can see gravity is working. So now I ask again, who would like to be an astronaut? 宇宙飛行士になりたい人。 Still nobody. I don't want to go into space either. But as a scientist, I want to use space to learn more about the Earth. And I just in a few minutes would like to show you some of the ways in which we are making images and measurements from space of our home planet. It's coming. 1 second. So let's say you were an alien and you were coming to the solar system. Probably the most impressive planet would be Saturn with its
giant rings. But from a NASA spacecraft called Cassini at Saturn, you can see, maybe some of you in the back can't see it, but you can see a tiny blue dot farther closer to the sun. And that blue dot is the Earth that we live on. Next, please. We make measurements of the Earth from many different locations in space, including from a place that is 1.5 million kilometers away from Earth on the Earth-Sun line, so that we're always seeing the entire disk of the Earth at noon. 太陽系の中で一番目立つのは、皆さん宇宙飛行士になりたくないと言ってましたけれども、もし宇宙人になって気分で太陽系を見たら多分土星が一番目立つわけです。その土星から見たら地球は青いちっちゃい点で見るわけです。でその青いちっちゃい点をこのように一生懸命我々は観測しています。この映像は150万キロ上空から撮った地球の画像です。And of course, when you're 1.5 million kilometers away from Earth, you're farther away than the moon. So sometimes the moon actually gets between the satellite and the Earth, and that's what we're seeing. 150万キロ上空から撮るってどういうことかって言いますと、月の向こう側から地球を見るということです。ですからこのように自分の視野の中に月が入ってくる、そういうことが起きるわけです。 Most of the satellites that scientists use to understand our planet are flying much closer to the Earth at altitudes of about 400 to about 750 kilometers. And you can see many of the NASA satellites orbiting the Earth here. 150万キロの向こうから撮るというのはでもいつもやってることではなくて、普通はこのように高度400キロから地球を観測するわけです。高度400キロでこのようにたくさんの衛星が飛んで地球を毎日観測しています。And from these satellites, we can make measurements of many different aspects of our planet. These measurements are about 20 years worth of measurements of life, the biosphere, living plants on the Earth, plants in the ocean, plants on land. このような観測を20年間やってきた結果がこの絵になるわけですね。これは地球の上での生命活動を示したものです。海の中ではプランクトン、地上では、植生、木の生え方、そういったものがここで見ることができます。And we can see many different processes taking place. You can see the march of the seasons in the northern hemisphere when it's winter and there's snow and low light, and in southern hemisphere where it's summer during the northern winter and there's a lot of light. You can see the march of the Sahel in Africa going with the seasons. ここでは季節変化を読み取ることができると思います。極域の方ですと冬になると氷が広がって、夏になるとそれが減っている。あるいはサハラを見るとですね、季節によって砂漠が広がったり縮んだりしている。そういった様子が季節変動が見て取ることができるわけです。And we can see rapid changes in life in the oceans as phytoplankton, green algae in the upper ocean get nutrient-rich waters around them, get exposed to the sun, and have large population growths when the ocean is mixed up. 海の中で赤い斑点が生まれたりなくなったりしている様子が見えると思いますけども、あれは実は光合成をするプランクトンが繁殖している様子が見えているわけですね。We can measure the motion of ice, both in the northern hemisphere where it's sea ice and in the southern hemisphere over Antarctica. And we see that the ice actually moves. These calculations and analyses came from American scientists analyzing Japanese and Canadian and European satellite measurements. 例えば今ではこのように南極大陸の下で氷が流れている、そんな様子も観測データを解析して理論モデルに入れることで
see that the ice moves from the interior of the continent out towards the coasts. で氷はですね、南極大陸の真ん中から周辺に向かって流れている様子が本当によくわかると思います。 Only from satellites can we get this kind of large-scale but detailed information. これは地球のことなんだけど、宇宙に出て初めて得ることができる知見です。 NASA and JAXA have collaborated on the GPM, Global Precipitation Measurement Mission, which combines many different satellites to measure for the first time rain over our entire planet. NASA と JAXA は協力して JpM という衛星を打ち上げました。 JpM というのは地球全体でどのように雨が降っているか、それを把握するための衛星です。 And you can see that rain falls in very definite areas in the intertropical convergence zone, in the storm tracks and the westerlies of the northern hemisphere and the southern hemisphere. And you can see that there are large regions, especially over the ocean and some over the continents, where it hardly rains at all. このようにですね、このようにして見ると地球上でのんべんだらりと雨が降ってるわけでなくて、あるところに集中して降っていたら、あるところには全然降っていなかったですということがよくわかると思います。 We can make measurements of the flows in the ocean, and we see that the ocean is full of small, called mesoscale eddies, like storms in the ocean. 海の中の流れもこのように把握することができて、海の中の流れはですね、嵐のスケールで割と細かい渦がいっぱいあるということもこれでわかると思います。 And we can see the interactions between atmospheric dynamics, winds in the atmosphere, and typhoons, and dust coming from the deserts in Africa. And you will see as Storm Ophelia comes all the way up and brings dust all the way to northern Europe. There it is. And it entrains the dust, and the dust comes all the way up from Africa to Europe. これらのことは全部総合作用しながら起きているわけです。でこの絵で見えるように、先ほど見せたようにですね、大西洋である起こってきた嵐がサハラ砂漠から巻き上がった砂をどんどんヨーロッパの方に運んでいる、そういったことも起きていることがわかるわけです。 And so with all of the satellites that the United States and Japan and the other countries are flying, and with the scientific research that is taking place, we are building models that can predict just about every aspect of the Earth system, as shown here. このように日米をはじめとしていろんな国が協力して観測して、それがモデルに入ることで地球に関するさまざまな側面が理解できるようになってきました。 So if you study hard, and if you want to be an Earth scientist, you are living in perfect time, because we are making measurements that we didn't have when I was your age, and you will help to understand for everybody far more about the Earth than we know now. Thank you very much. 私は皆さんのことを羨ましく思います。私が皆さんの年の時には地球のことはこんなに分かるようになると思っていなかったです。ですから地球科学に興味を持てばどんどん勉強して、どんどん今後地球のことを理解することに皆さんを貢献する、本当にそういったチャンスに恵まれた時代にあるということを最後に皆さんにお伝えします。どうもありがとうございました。じゃあ、質問がある方、後でお話しする機会もありますけど、今特に忘れないうちに質問していきたいことがあるので、ありましたら受け付けます。どうですか。はい。最初の映像の時に、宇宙ステーションを、外から撮ってる映像があったんですけど、あれはどうやって撮ってるんですか？ So you showed the movie of space station seen from outside. So who was taking that movie, and you showed the movie
movie of the space shuttle taken from somebody else. How do you think those movies? Good question. So the movies of the space station were taken by the astronauts in the shuttle. And the movies of the shuttle were taken from other astronauts like Suichi Noguchi who were on the space station. はい、IS 国際宇宙ステーションの写真はですね、どんどん近づいていってるシャトルの中を撮りました。で逆にどんどん近づいてくるシャトルを国際宇宙ステーション側を見てるので、その様子が映像になっている。So both of the vehicles have windows, and so they put their cameras up against the window to take the picture of what's outside. Which is made for very serious version. It's not just for recording, but it's No, this is actually very serious because the space station pictures of the shuttle, images of the shuttle, were used to see whether there was any damage to the tiles on the shuttle. はい、でこれは何も記録なんていうんですか、観光用っていうか皆さんのためっていうか記録用だけではなくてです、実際運用上にもすごく大事なことです。窓からちゃんとスペースシャトルの状態を確認して、スペースシャトルに機体に損傷がないかどうかということを確認しながら運用を行っている。そういう意味では非常に真面目にやってる活動の記録だというふうに思います。One more question? Two more. 真ん中の左のその映像が何を表しているのか知りたくて、あとなぜ赤道に近ければ近いほどなんか赤黒くなるのかも知りたいです。左の真ん中です。はい赤道に近くなるほど赤黒くなっているところ、あれが気になります。Maybe you can walk through 9 panels. Sure. She wants to understand this left middle one. Excellent question. Okay, so the top 3 panels are showing wind speed at various levels in the atmosphere, from near the surface all the way up to near the stratosphere. So these are wind speed. 上の3つは風速です。で、高度が違うところの風速を表しています。This is surface temperature, the temperature that is outside. And you can see the temperature is high in the tropics and it's lower at the poles. 気になってたのはあれは気温を示しています。ですから赤道の方が赤いのは赤道が暑いということを示しているわけです。These are rain and snowfall rates there and total water in the atmosphere here. はい、真ん中のパネルは降水量を示していて、右側はですね、空気中にある水蒸気の量を表しています。This is sulfur dioxide in the atmosphere, which is a measure of primarily volcanoes. はい、右下は二酸化硫黄です。これは火山活動の指標になります。Also sulfate aerosols. And this is carbon dioxide in the atmosphere. Greenhouse gases, mostly from humans. はい、真ん中は悪名高い二酸化炭素で温暖化ガスの様子。基本的には人間活動で出てきていますが、それをモニターしているということです。はい、じゃあ最後にどうぞ。現在氷の流れとか海の中の動きとかっていう図が出てるんですって言ってらっしゃったんですけど、これからの高速移動とかの正確な予想図とかって宇宙からの観測で作ることってできるんでしょうか。 So you've shown the flow pattern of ice in the subsurface of the Antarctic, and you show the current pattern in the ocean. So, look, by knowing those, how precise prediction can you make into the future? Very good question. It's very hard to make predictions, especially about the future. じゃあ
that's a general statement. はい、いろいろ物事をいっぱい知るようになってきたんだけども、将来予想本当にできるようになるんですかっていう質問ですけど、まだまだなかなか難しい。But as we learn more and more about the processes that are taking place on Earth using the satellite measurements and other measurements, we understand more about what's happening, and then we can build models which have increasing accuracy into the future. When I was growing up, we did not know what the weather was going to be like 5 days away. We were lucky if we knew from models what the weather would be like the next day. Now you take JMA and other predictions and you plan your entire week. So we are getting better and better about predicting our planet. 今何が行われているかというと、データをどんどん取ってプロセスですよね、物理的に何が起きているかということを一個一個理解していく、そういうフェーズなわけです。でそういう一個一個ちゃんと理解すれば将来に対する予報能力が上がっていくはずです。で皆さんは若い人はですね、ある種生まれた時からスマホがある人で、そんななんていうんですか、悠長なことやってられるかと思うかもしれませんけども、彼もうすぐ65歳になる彼からすればですね、彼が皆さんの年の時には3日後の天気予報ができるかできなかったという時代、今はそれこそ1週間の天気予報というのはかなりの確率で上がるわけです。でなんでこんな変化が起きてきたかというと、それこそ物事を理解してきたからなわけです。なので将来に向かって物事をちゃんと理解して予報能力を高めるというのは、時間のかかることだけども着実に進めていくべきことだというふうに思います。Arigatou gozaimasu. There are many other great talks that you'll be hearing today.